pagi on. Ro do hami hulahulamuna pasahathon ulos pansamot. Asa lam tamba pansamotan di hamuna tu joloan on, turtur pansarian dohot ngolumuna. Las ma rohamuna manjalo ulos on, mangulosi dagingmu asa las dagingmu nang las rohamuna. Laho pasahathon na dumenggan muse tu hami angka hulahulamuna. Songon i nang tu Tuhanta. Denggan ma, las ma roham ito lae di ulos na hupasahat hami. Sai mamboan pasupasu ma on di hamu. Ai ndang adong penafsiran na asing dison. Ulos holong on tu hamu. Holong nami sahat tu saur matua. Mauliate ma di Tuhanta. Amang pande nami. Gabe. Naeng pasahaton nami nama ulos. Ulos pansamot tu iboto nami lae nami. Antong baen hamu ma gondang na hombar tusi. Anak nunga gabe inangku, boru nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang. Uloshon hamu ma, langsung ma diuloshon. Uloshon ma, diuloshon. Uloshon hamu ma. Jalo, iya. Iya. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni lae nami dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Lujuluju ma antong angka pansamotan. Tajalang ma, tajalang.